Lasimani bwrwi phano ang ma nukjakha, bui tabuk ano sao, nini bwsai bomtwi wngkha hwnkhe ang abo kokno ang phirokna hinwi nokno kwchana hinwi tongo. Ani bwsai kisa komigra thung, bui ano sao, nini bwsai omo hai jaga twlangdi, omo hai jaga twlangdi. Ang jotoni kokno bo nakha, bui omo hai khaikha, ang omo hai khaikha, ang jotoni help bai ani bwsai tabuk kisa komikha. Tabuk sajwk bo phaikha, bong chuba bo mankha, parani borok bo chubakha, bui kisa misa bo rohorkha, ang bai ang bono bwswk bai twlangwi tamo report sa ang abo nokno ang taisa sahorwi ang bongno kok phirok bo naikha. Gabordi gana Hamukchora kamini Subol Debbarma mwkhang khaksa sogwi tongnaino thangwi naikha salbrumno lukurokno chubai tongnai Moji Debbarma. O Subol Debbarmani bemarno direct GB sakhamnogo twlangwi bini bemarno doctor kahamno phunuknani hinwi social worker Moji Debbarma bini nukhungo thangmani, phiyaba agini sai tabuk tei kisa bemar hamjak nukma bai je doctor bai private o naijak tongo, bo baino teisa naijakgradi hinwi o Subol Debbarmano rang puisa tei thinango teibo bemar bari khe doctor twlangnai je hamya sak chubanai hinwi kok rikha. Yagulo o Subol Debbarma tei bini logi song bai bo kaham hamya kok salaikha Moji Debbarma. Yang ma nainai, yang ma nainai. Abo. Abo khum khaikhe na abo bai mokol mokol sogwi. Puisa tong kho da bisingo. Hingke chwng to nono doctor twlangwi borti khaina hinwi tini uansuk phaikha. Boni hingke doctor thangjaknai hingka hingke buismani no kwlai doctor to hingke. Smart card rok tongna le, Ayushman card rok. Abo khajiya ko bini abo hota tising thang. Abo document twlangkha log log khlai ri mano. Log log khlai mano. Aadhaar card twlangkha. Bini abo swk bari o hingke ang uansuk. O Radhamoni parani Khumulwngni kaisa kaisa JJ Nagar bisini. Abo twlangwi operation khai ri patro. Tabo nogo susto. Nukha nale no news rogo. Bo ta khama. Haino tabuk nogo thaising kok salai khe bo. Nono bo. Salsa swk phano tola na. Adi no twlang drop ni. Te di rohor ka borok. Omo pai. Bisubar thana khlaio na. Bisubar thana khlaio adi no. Omo bo jaga phone bo noro. Private ro phunuk. Private ro. Bo doctor aro tongna mama. Doctor bung direct print. Tam chomni songkhe no? Songkhe chomni. Ramnagar na? Ramnagar no, 4 number Ramnagar. 5 number cholibo. Ha? MD 5 number cholibo. Doctor tam to nai ma nai. Doctor tam sa. Nano laisui nai nai. Laisui nai nai. Laisui nai nai khe bo puisa thang. Khoroso bangkha. Ang ba, tamni ang bo number bo mara yang wana suka. Aphuru le puila le. Bo kwrwi hingke se le. Samung khaimaya tong kha. Khaimaya, khaimaya. Ani bo bwkra ma, bwkra tongo jurai. Je doctor naijakmani, chini tribal welfare ni montri thik. A kagoj no kaisa ta swkangmani do. Tak twlangwi, omo to no sorkar nai. Hai phano chwng je. Wngwi phaimani oro. Aw, hambai. Chwng news ni khobor mankha je oro 17 nong Pekrojola Jormonjoy Nagar ni bising khopjak, tai East Jarolbasai. Hingke o jaga chwng Jora News ni channel twi kaisa nukha je chini takhuk Subal Debbarmani je mwkhang yasa bini tamo hwnai bono bothrai wngmang wngmang bini khaksa sogwi thangkha abo hai hinwi tonglaimani. Hingke ang bo phaina phaina hwnmani prai ek sapta ni swkang jora mayani bisingtwi twi phano chwng tini o jaga ma phailaikha. O jaga chwng bono chubachu nani bagwi ba bini sori bahai bo porjaya tong. Bini hospital twlangwi nai treatment khailaina bagwi chwng tini malai phaimani. O jaga o chini oro tongo, chini da koto, da Biswajit. Tai o jagani no, o amchaino naikolwi tongnai chini Binoy Debbarma. Tai ani logi tongo chini mama Rakesh, tai ani Boson Debbarma, Dupsora VC no chalok tongnai. Tai Subhas, tai kwbangma khlai oro chini Sachin, chini oko tabuk SK, tai chini oko tam sanai chini kwbangma, kwbangma leader rok oro ani logi o phai sok paijak. Omo hai kheno chwng o jaga simi ya chwng kwrwng kwrwng jaga o thangwi nai chini dophani ba chini tribes ni bisingo chwng omo hai judi no sak hamya ba chukya wngwi tongkha khe chwng a jaga thangwi nai chubachu khailaio. Hwnkhe omono sanai, chwng omo hai jaga o teibo khobor mankha khe chwng thanglainai, thangwi chwng je mansak chwng bono chubachu khainai, kisa phano bono nainani ba bithi bwrai chalainani bagwi chwng bono chubachu khailai tongo. Hwnkhe omono tei kaisa kuisu salaio je tamo election movement ni bagwi se kwrwng kwrwng jaga o thangwi amo hai chubachu khailaio hinwi chwng nugo. Kintu kunu election movement ya, election tongphuru bo khainai, kwrwi phuru bo khainai, tai swkang bo khainai, ulo bo khai thanai hinwi chwng uansuk laijak. Hwnkhe abo hai kheno chwng chini jara kung bara hinwi tongjaknai rok ba chini je jati tongnai rok omo hai khe tongkha khe ba chukya jaga tonglaikha khe chwng bono thangwi jotono chubachu lainani khaina wngthok. Hambai. Bini sorir rok le bo hai kha, agini se bo hai chuchuk khe bo hai kha. Abo bini sorir chwng phainai phaimani chwng je news o nukmani se tei kisisa komikha. Hwnkhe borok bwskang Brihaspatibar na? Brihaspatibar din borok thangwi nai kaisa borok private doctor bai borok naijagwi tongo. A jaga thanani bagwi bongni a dino gari bhara tai bithi bwrai je nangmani khoros rok ang bongno tini rwi kwlakha. Borok thangwi treatment khainai. Ang swngkha borokno GB hospital borti khainani bagwi hinkhe ang borokno tini twlang thanai hinwi. Haiphano borok sakha, chwng thangya, tai kisa chwng laisui nai lai gerna. Wngya khe sahornai thanglainai. Suda obo simi ya, chini tribal welfare minister, chini sir Bikash, je tabuk je kha gwnang, je maya gwnang khlainai, joto je hamya borok rokno no, je hamya nukhungni borok rokno no jebabe bo chubachu khlai tongo. Omtwi sak hamya borok rokno kaisa financial assistance ba arthik sahajyo hisabwi 20,000 porjonto borokno arthik sahajyo rwi tongo. Aboni bagwi bongno ang document nanai, document nainai ang khwnano joma rwinai, bongni je arthik sahajyo je onudan abo borok manwi thanai. Hambai. Bono khe na suan do. Bai, nwng khe omo khe help rok ma thangkha, bahai ma tong? Iko bui jotono choba kha, tabuk ani bwsai kisa kwbang hamkha, bo tabuk teisa mai bo chai mankha. Bi aswk omo hai khe bari wano hinwi uansugwi maya ang bo. Nukjakna muchungya phano lachiya, lachiya, lachimani bwrwi phano ang ma nukjakha. Bui tabuk ano sao, nini bwsai bomtwi wngkha, hwnkhe ang abo kokno ang phirokna hinwi nokno kwchana hinwi tongo. Ani bwsai tei kisa komi gra thung. Bui ano sao, nini bwsai omo hai jaga twlangdi, omo hai jaga twlangdi. Ang jotoni kokno bo nakha, bui omo hai khaikha, ang omo hai khaikha. Ang jotoni help bai ani bwsai tabuk kisa komikha. Tabuk sachwng bo phaikha, bong chuba bo mankha, parani borok bo chubakha, bui kisa misa bo rohorkha. Ang bai ang bono bwswk bai twlangwi tamo report sa ang abo nokno ang teisa sahorwi ang bongno kok phirok bo naikha. Mane baksa borok ano hamya kok sakha kheno, hamya kok sama jaga phano. Tini sabo chuba phaikha oro, tini sir, ang to saimaya, ang nukya kho. Tabuk eko sir songno tabuk no nugo ang bo. Tabuk puila nugo. Tabuk puila nugo bongni chubamung ang bo tabuk. Eko tamo hinai bwkha tongthokha. Ani bwsai tabuk tangwi bo maya twi maya ani bwsa bo mangnwi tongo. Jotoni borok chubamung mankha hwnkhe se. Omo hai khe jotono sichanani amo hai kemni khe hamya kokno ta sadi. Chukya hwnkhe jotono ma sano. Omo hai khe khogwi bo ta sadi, omo hai khe ta sadi. Kaisa kaisa borokno omo hai khe, omo hai khe saibo, omo hai khe ta pirdi ang abono lukuno sana muchungo. Mane baksa borok hwnkha hwnkhe bui ano phone khai. Bwsaino hospital twlang don nangno tai. Tabuk to naiya gera busi bandino twlang thangkhe doctor tam sana abono ang ma naigenai, bo to 10 din pore phaidi sao hwnkha hwnkhe ba abono nugwi ma naigenai thik. Jodi bari khe hwnkhe ba hospital twlang. Hospital ma twlangnai. Tabuk. Sir Moji do, bini bung do Moji sir nono tumungno bari kha hwnkha hwnkhe tini si bro hospital twlangna hinwi phaimani. Hwnkha hwnkhe bo omo hai khe je kha kuar kha chubai tongmani jaga jaga. Bono tam sana muchung. Sir no belai belai ni hambai. Ang le dum nukya sip siya norok tusi nugo hwnkhe ang tabuk sir no nugo. Aboni bagwi belai ni hambai sir no tei khulumung yapharo abono sir no.